Ɛn walɛ dee la cäŋ dee kɔn ruacni kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Cäŋ kä 6 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ nhiam, go̱rɛ bä ruac ɛnɔ kɛ report kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Go̱rɛ jɛn ɔ bä ruac kɛ a kan wee kä lär kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ mali kiɛ ta̱a̱ ko̱ri rɛy wec kä South Sudan. Kɛ nhiam canɛ mi jiɛɛŋ mi ca lat, wut jiɛŋä kɛl mi la police rɛy wec kä Juba canɛ jɛ liŋ kɛl. Wut ɛmɔ cɛ mi jiɛɛŋ ni jɛn lo̱ŋ cɛ jɛ cɛp ci nɛy ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Bi kɔn liŋ kɛ jɛ report ɛmɛ banɛ kulɛ wee kä ti kɔ̱kiɛn then go̱r jɛn ɔ dee yɛn ɛmɛ di yɛn ɔ guɔ̱ɔ̱r. Kɛn kɔn wä nhiam, mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kä ɣöö bi Nuer Online TV channel bi jɛ jek. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel, deri jɛ support. Deri subscribe, kä deri notification bell, deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bi rɛy gua̱a̱th mɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛth. Kɛ ɣöö mi ca lar i̱ deri cup kä ji̱. Kä mi guici jɛ kä Facebook page da, kä Nuer Online TV page kä Facebook, go̱rɛ jɛn ɣöö deri channel, deri jɛ support, deri follow. Kä mi ci follow, kä dɔ̱ŋ kɛn wee kä YouTube channel, kɛn ni channel kɛn jɛ support thin, deri wee subscribe, cäŋ bi lɛ la wi̱i̱ kä Facebook. Banɛ jɛ tuɔk mi dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɔnɔ. Report ɛ nhiam cɛ rɛ mɛn cä lar yɛ, tëëkɛ police officer kɛl rɛy wec kä Juba. Mi ci ŋuɛt kiɛ ger rɛk cäkä, dee kɔn cɔl ɛn ɣöö ger bajajä, la ger kɛ bajaj, cɛ jɛ duäc kɛ kɛɛt kiɛ kɛ yiëth wi̱i̱ car rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, cɛ lat ɣöö ram ɛmɛ, dua̱cɛ mɛ jɛn ɛ gang members. Banɛ kulɛ wee kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö South Sudan ŋuɔ̱t kɛ thilɛ ŋuɔ̱t, sometime tëë ni la ŋuɔ̱t la kɛn ka lɛ state kädiɛn, cäŋ ti kɛ power, bi power bi jɛ abuse. So, lo some police officer la kɛn power ti kɛ la kɛn a yiar. Kiɛ la kɛn power la kɛn a use kɛ duɔ̱ɔ̱m ci jɛn luɔt ta̱a̱ dan di lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi cɛ lat jɛnɛ, wut ɛmɔ cɔalɛ Captain Richard Ray Kuol. Jɛn wut ɛmɛ pan kɛ cäŋ däär, ɛnɔ jɛn jɛ lɛ thirbilɛ mi bo̱r. Thurbilɛ mɔ, ɛnɔ, ci rɛk cɛ ben kɛ kudɛ la bajaj, ɛnɔnɔ. Mi cɛ ben kɛ kudɛ mɔ, ɛnɔ, ca la ŋäc kɔn neen waŋ thurbilɛ dan la thurbil kula guic kɛ jɛ nɛnɛ, kɛ jɛ. Ɛnɔ, ca neen mɔ ca jɛ tiath. Ca tiath ɛ jɛn ger rɛk cɛ kɛnɛ mɔ kiɛ ger bajajä, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkɔ, ɛn ɣöö ce̱tkɛ ɣöö ci ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci rɛk cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ jɛ to̱l la neen, cu rɔ cu woc, cu bi raar i̱ thurbilɛ, cu wee ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cu gua̱a̱th rɛk cɛ cuɛ kɛp, cu gua̱a̱th rɛk cɛ kɛ cuɛ jɛ duäc. Ca ɣän ni ɣöö dee jɛ kɛp, cɛ lo̱k. Ɣän jiɛn ɣöö dee jɛ kɛp, bɛ lo̱k. Jɛn a duäcɛ raan kɛ kɛn mi di̱i̱t. Duäcɛ jɛ kɛn mi di̱i̱t. Then after that, mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ. Mi ca ɣän la jɛ a ka̱p kɛ cɛ tëk ram mɔ ci yɔc kɛ video. Tëkɛ camera mi ca yɔc jɛ kä Juba. Gua̱th a duäcɛ raan thi̱n. Jɛn jälɛ kɛ bieyni civilian, cɛ jäl kɛ bieyni tin cɔl kɔn kɛ nuɔ̱t dee la bieyni kumɛ. Cɛ jäl kɛ bieyni kumɛ. Mi jäl kɛ bieyni kumɛ, okay, dee la gua. Jɛn a police officer mi jäl kɛ bieyni ba. Jälɛ kɛ bieyni civilian kiɛ milk. So jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ raan cɛ duee ca ɣɔn. Ci Captain Ray ɛmɔ, ɛnɔ, cɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn derɛ gar mɔ, derɛ jɛ moc kɛ riɛk, kiɛ derɛ jɛ näk, kɛ ɣöö duecɛ jɛ, pɛlɛ jɛ cɛ muɔ̱n. Pɛlɛ jɛ cɛ muɔ̱n, ɛnɔ. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛ ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ci nɛy ti kɛ ta̱a̱dan ci duɔ̱ɔ̱r rɔ la̱t kɛ jɛ, ca record ca jɛ ka̱n, ci ri mɔ da̱r ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔnɔ, ca report ca jɛ thop kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c jɛ ni ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ ɣöö ca video di ca jɛ record, cua yɔt ikä. a police ni. Kiɛ dee kɔ lar cua yɔt kɛ ni ti kɔ̱kiɛn cikɛ ruac thi̱n mɛni activist Edmund Yakani. Kɛ jɛn pɛlɛ ram ɛmɔ cɛ muɔ̱n cɛ duec kɛ duec mi di̱i̱t la ja ka̱p kɛ bɛ nyɔk a luny jɔk. Ɛn ɛmɛ cɔl assault mi luni ɣöö cɛ riɛk cɛ jɛ lat. Riɛk mi mɔ tëë kä ɣöö dee yiëë raan derɛ kɛ bath. Mëë ca jɛ yɔt ikä ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ci mi jiɛɛŋ jɛn ci lat. Ci ram dan la National Police spokesperson cɛ lat ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ wut ɛmɛ bɛ jɛ go̱r kä wut ɛmɛ dee jɛ yiɛn kɛ ɣöö mɛ cɛ lat mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ cɛ power cɛ jɛ abuse already. Ɛ Juba nɔmɔ nɛmɛ nyoth jɛn ɣöö di wec ɛmɔ thilɛ jɛ ŋu, thilɛ jɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö mi nɛn yɛ ram mi mɔ mi police officer. Dhen ɣöö derɛ kɛm ni jɛ derɛ naŋ rɛy thi jiɛn kiɛ derɛ jɛ ɣöö thiec gua̱a̱th mi derɛ dee dun dee jɛ pik cɛ duec ni raan kɛ tetdɛ kɛ jiath kiɛ kɛ yiëth mi jäl kɛ jɛ. Ɛ ram mɔmɔ wa ŋuɔ̱t in kɔn tekɛ cɛ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ yar ŋuɔ̱t ti la raan la ja kap kɛ ji̱ special dumi lɛ la ram mi mɔ normal person kiɛ ram mɔ la civilian. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö duec jɛ ni jɛ kɔ kui̱c ɛ ŋuɔ̱t ba ram ɛmɛ ŋäc ɛ ŋuɔ̱t. So mi guic ram mi ŋäc ŋuɔ̱t dee lɛl idi. Ji̱n duec jɛ raan kɛ duec mi cuɔr ɛ lot kɔ cɛ duec jiäk ɛlɔ̱ŋ. Pɛlɛ jɛ ɛ cɛ muɔ̱n kä Juba. Wut ɛmɔ cɔali Captain Richard Ray Kuol. Ɛ police ɛnɔ pɛlɛ raan ɛ cɛ muɔ̱n rɛy wec kä Juba. Duec mi jiäk i̱ ko̱ ca nen tɔr biɛlɛ ca jɛ tiath. Ciɛ cɛ kɛm ni jɛ ni derɛ naŋ kä thiecin dee kuakä tɔ̱tɔ̱ dee wä col thi̱n. Mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ jɛ nɛ tiɛm mi cɛ lat cɛ la ram ɛmɛ i̱ ɛ gang member. I̱ ɛ ram kɛl kä ni gɛni ni la ŋuak ɛ kual. I̱ jɛn duäcɛ jɛ mɔ a cäŋ cɛ wä ŋa̱c jɛ ni ɣöö cuɛrɛ ram ɛmɔ. Kä ram mi gär kɛ rɛk cädɛ so derɛ kɛm ni jɛ derɛ wi̱c yɛn. Ti ŋuɔ̱n mi ci lar ɣöö ji̱n ram ɛmɔ mi te kä rɛk cɛ ɣöö kiɛ ram ɛmɔ mi la gɛɛŋ ɣöö ni mi ci ji̱ näkɛ kɛ duec. A ŋuɔ̱t diɛn ci lar ɣöö ni thilɛ ŋuɔ̱t so right now ni mɛ ci nɛ ti ŋuan ci lɔcdiɛn cɛ jiath kɛ wut ɛmɛ mi la police officer mi ŋäc ŋuɔ̱t. Kä cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ la tit kädɛ lo näk kɛ raan pɛlɛ jɛ cɛ muɔ̱n. Ɛnɔnɔ Captain Ray jɛn ko officer wa jɛn ba jɛ dhil luk ni ti kɔn ti cual kɛ Criminal Investigation Department mi cual CID bɛ wi clarified duɔɔp dan ɛn cɛ raan dee näk kɛ jɛ. A la rik ɛmɛ tuɔɔkɛ kä Kɔnyɛ Kɔnyɛ. Jɛn gua̱th dan tuɔɔkɛ thi̱n kä Juba Town Road kɛ video dan ca share kä social media. So ni mɛ cɛ cop cɛ däk wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kɛ video jath kul ɔ pɛr kɛ yɔt ca yɔt kɛ jɛ. Mɛn ci lat jiɛk kɛ lɔŋ i̱ ŋu cɛ lat ca jɛ ta̱a̱ dan ci raan duec kɛ jɛ ca jɛ record ti kɛ video. Then ci ku lar ɣöö ca malic kul la apologize ɛ cɛ riɛk cɛ jɛ lat so ram mɔ cɛ forgiveness cɛ jɛ deserve. Ko police officer mu näŋ na ram mɔ mi dɔŋ cia ŋa̱t in kä jɛ ram dan ŋäc ŋuɔ̱t. So nɛ mɛ ɛmi lɛ rɔɔdɛ kiɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t nɛ mɔ tuɔɔrɛ wi̱c kä Juba bia kul ŋa̱c in ɣöö di. Ala tha̱a̱n ala kɛn power in kɛn abuse especially wut ɛmɛ ɛ wut jäŋä. Jiäkɛ mɛn dan cɛ lat. Jiäkɛ lɔŋ. Wanɛ kä another information. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri ɛn ɔ bä ruac thi̱n ko ca lat rɛy wi̱c kä Juba kiɛ kä South Sudan. Mɛn ca lat jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ a wa cɛ buɔ̱n ɛn daan ɛn te kui̱ny kua̱r ti ti kɛ diɛn ɛ wa cikɛ rɔ nyɔk kɛ mi jiɛc kɛ rɔ diɛn. Kɛn tëëkɛ gap kiɛ tëëkɛ ŋuani requirement ti ka̱n thiɛŋ. Kä ɣöö dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat. Ka̱n wee kä mëë ca lat kum United Nations kɛ ta̱a̱ daanɔ ti ko̱rä kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. But one thing is very clear. Mɛn pen di reality. Ci ɣöö ka̱n pek nath ka̱n a kuɛn. Mɛ dee kui̱ny kua̱r dee jɛ pen ɔni ala national election. Ci ɣöö ka̱n population census ka̱n a conduct kiɛ ka̱n pek nath ka̱n a kuɛn. Mɛn dia gam mi di̱i̱t. Ci ɣöö ka̱n unification of forces ka̱n a kɔlat mɛ dee pek nath dee jɛ pen ɣöö mɛ dee kui̱ny kua̱r mɛ dee jɛ pen ɔni. Ci ɣöö puɔ̱nydɛ ka̱n permanent constitution ka̱n a kɔn thuk rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan mɛ dee kui̱ny kua̱r dee jɛ pen ɔni. Main issue ɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar mi ka̱n a kɔn luny mi ka̱n a kɔn ka̱m raar rɛy thi jiɛn ca lat Kiir Mayardit ni ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat kɛ jɛ. Doctor Riek Machar mi kɛn a kɔn bi raar rɛy thi jiɛn There's no other option. Mi dee South Sudan dee rɛ wee nhiam kɛ jɛ. Unless ci Riek Machar cɛ jiɛn. Ɛn mi thil Riek Machar mi tekɛ thi̱n jɛn. Kiɛ thil Riek Machar mi tekɛ South Sudan. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn kueny kua̱rdiɛn mɔ dee kɛn ku lar ni wä ba jɛ conduct. Kɛ ɣöö demand kɔn ca lat. Ca wee ram ëëdan ëë ku mal ku jɛ lɛ tha̱a̱ny ɛ Doctor Riek Machar. Ram ëë tha̱a̱ny mal kɛ 2018 kɛnɛ Kiir ɛ Doctor Riek Machar. Ɛŋu mi dee kueny kua̱r di jɛ lat ɔ? Kɛ jɛ ram dan kua̱r diaal kua̱r lat kɛ jɔkdɛ. Ca nɛy ti ti ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ kɛ kui̱ kueny kua̱ri ɛn ɣöö ba jɛ lat. Luɔ̱nyɛ Doctor Machar. Ci ɣöö i̱ thilɛ yio̱w ti yuɔr kɛ piny ce̱tkɛ funding ɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ. But there's a gap. Gap ɛmɔ Riek Machar ka̱n ɛ kɔn luny. Until ca Riek Machar ca jɛ luny, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba kueny kua̱r ba ku lat kɛ jɛ. Ɛ ruac inam ruac kɔnɔ. Kɛ kɛn tin diaal kɔn cia liŋ. Ala kueny kua̱ri bɛ ŋot ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni mi ka̱n extend. Cäŋ ni mi kɛn Kiir kɛn ɛ lar nɔ ba yuth nhiamɛ. But ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö cɛ dee lɛt. Unless ca Riek Machar ca kɔn luny. Then bikɛ kulɛ ben gua̱thɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kueny kua̱r di jɛ la̱thin. So kɛ kueny kua̱r ca lɛ lɔr ɛ ba. Ɛ nyɔk Kiir Riek Machar lat kɛ kueny kua̱r kɛ kui̱dɛ mɔ, kä ci Kiir lat kɛ kueny kua̱r kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la South Sudanese, tin go̱r ɛn ɣöö dee kɛn kuäär lɔaacdiɛn dee kɛn kuany. Kä lo̱k Kiir Mayardit ɛn ɣöö dee kueny kua̱r ni mɔ dee jɛ lat. Ɛn gapɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti̱ti̱, kä ta̱a̱dan ci kɛn lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Lat kɛn ni ɣöö nɛnɛ. Kɛn kua kɛ pressure. Kua kɛ pressure IGAD, kua kɛ pressure Africa Union, kua pressure bä wi̱i̱ diaal kɔ United Nations. Ɛn ɣöö yɛn mi go̱r yɛn South Sudan bɛ ti mal. Go̱r yɛn ɣöö South Sudan cɛ bi wek kä civil war again. Luɔ̱nyɛ Doctor Machar, bia nyɔk ɛ nyuur nyɔk, bia mal, bia nyɔk mi lät yɛn, bia gaf kiɛ tin kɔn in kala lät, bia kala lät. Special unification of force is very important. Ba dee ni Doctor Machar diaal, ba kɛ naŋ rɛy wi̱c kä Juba. Bi riwdiɛn diaal ba ri report kä cantonment site. So kɛ kui̱c ɛmɔ bi mal bi kulɛ ben. But mi ka̱n dee ni ka̱n kä kɔn unify, ka̱n dee ni ka̱n kä kɔn integrate. Kɔ integration cɛ bi tuɔɔk ni ɣöö mat kɛn dee ni thi̱n lɔr baŋ, a kɛn kuääriɛn kɛn kɔn bi rac cɛ bi min tuɔɔk ni mɔ. Ɛm lat Kiir Mayardit ɛmɛ tëëkɛ kueny kua̱r mi ba lat. Nɛmɛ kɛɛliw tharɛ ŋu, ɛ baŋ, kɛ thil kueny kua̱r mi dee tuɔɔk. Gua̱a̱th mi thil Doctor Machar thi̱n. Nɔmɔ ɛ wa impossible ɛlɔ̱ŋ, by the way. Cɛ dee mi tuɔɔk. Jɛn mi nɛ nyiɛn ɛ tämɛ. Ruac kɛn ciaŋ, lat kɛn ɣöö tëëkɛ kueny kua̱r mi lat kɛ wal ti ko̱r tëëkɛ thi̱n. Kä Upper Nile, kä Jonglei, kä Western Equatoria. So rɛ diaal a ti, thilɛ mi cɔal i̱ kueny kua̱r thi̱n. Duundɛ ɣöö ka̱n cäŋdɛ, ka̱n kɔn mɛn cɛ ni ɣöö cäŋ adiɛn ba yuth thi̱n ɔ. Ma lat kɛ lo̱ŋ ɣöö nɛnɛ, Riek Machar bee raar. Mi tekɛn kɛ plan ku ba kueny kua̱r lat bi na kulɛ focus thi̱n ɛ nyɔk. Duundɛ ɣöö dual Kiir Mayardit kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, jɛn gui̱i̱n ɛ tämɛ, lat kɛn ɛ ba lat, ba lat. Wal ti nɛy diaal ti naar ɛ ko̱r, derɛ kulɛ gua̱a̱di. Kiir ɛ jɛn gua̱ri kä mɛ nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛ kui̱ luäk Doctor Riek Machar ci mi liŋ kɔnɛ. Ni kɛ jɛn request dan ɛ ca thop, ca kam Kiir Mayardit ni ɣöö Kiir, luny Doctor Riek Machar. Riek Machar lat ɛ mal kɛɛl, ɛnɔnɔ. Jɛn ɛ cia liŋ ni lat kɛn ni wee Riek Machar ba kɔn luk bi luk ba kɔn thuɔk, bi na kulɛ wee kä ba jɛ luny. Ɛ mi ca jɛ duer, ba jɛ lɛl di, ba jɛ kulɛ, ba jɛ yiɛn, kiɛ ba jɛ moc kɛ punishment, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Jɛn kua, kɛn kua lɛ jiök ni wee yɛn ɛ. Nɛmɛ mi cɔal kɛ politically motivated, ci wee tëëkɛ duer mi ca dui̱r ɛ Riek Machar. Ɛn peace ca jɛ violate yɛn, ni kɛ 2020, 2022, 2021, 2022, 23, 24, 25, ben kɛ 26, cia jɛ violate already in peace agreement. Ɛn peace agreement cia violate kɔnɛ. Power sharing ɛ dan ɛ go̱r kɛ kiɛ mi ca tha̱a̱ny. Cia jɛ violate. Gua̱a̱th mi mɔ cia kuany ni nɛɛkun. Cia nɛ Doctor Machar cia kä woc. La woc yɛ raan, cäŋ ɛ ku yɛn Doctor Machar ku yɛn ɛ consult. Kiɛ lär yɛn lär nɔ raan di woc kɛ jɛ. Kä jɛ ram dan ɛ tekɛ nɛɛkɛ. Mi nyuuth ɣöö di ca peace agreement ca jɛ violate ɛ Kiir Mayardit. Nikɛ in the beginning, a ci tɛm ruac nam lɛn ŋuan rot yɛn ɛn. So ci Kiir cɛ ŋu lɛl, cɛ peace cɛ jɛ violate. So nɛmɛ dɛr guan wä dee kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mɛ lɛ rɔɔdɛ jɛnɛ. Ɛn ɣöö bi mal bɛ ben cɛ dɛ mɛn cä kuën yɛ, ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ kɔl luny rɛy ti jɛn. Mi ci Riek Machar cɛ ben raar, ɛn ɔ cɛ la free, and then bi na kulɛ lat, ba ku lat ɛn ɔ tëë kueny kua̱r mi bi rɔɔdɛ la. So kueny kua̱r without Riek Machar cɛ bi tuɔɔk. Mɛn ɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋäc kɔn diaal ɛn ɔ tëë nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö Riek Machar derɛ te rɛy ti jɛn kɛ gua̱a̱th bäär, nɛy ti kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri, la Nuɔ̱ɔ̱ri politician ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal, ca kɛ support kɛn nɛy ti tɔ̱. But guic kɛn ɣöö Riek Machar mi ci kɛn ɛ eliminate, kiɛ ci kɛn ɛ woc, Dee la option kä Nuɛr ni wä dee kɛ support, but it will not happen. Te gaat Nuɛr kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n di dee support ti kɛr rɔ̱diɛn yar kɛ mɛn daan lɛt kɛnɛ. Ɛ cɛ gui, ɛ kä ci gui̱ny Riek Machar kä ruadɛ. There's others, young people, young men, te very strong, brave, brilliant. Kä tekɛ kɛ leadership quality in daan ɛ go̱rkɛ. Te dee gua̱r Riek Machar dee kɛnɛ lɛni kan. Ɛ nyɔk Riek Machar kan ɛ kuany ɛ Nuɛr in ɣöö jɛn ɛ kuäär. Kɛn kɛn ɛ kuany bä kɛ Nuɛr ɛ tɔɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. Ɛ lat ɛ cɛ lɛt kɛ jɛ. Ma ji̱n ma mi ci buɔ̱m kä ca ji̱ nhɔk, and then dee rɔɔdɛ cuŋ. Ɛ cuɔ̱ŋ bä gua̱a̱th mɛ cuŋ raan rɔɔdɛ ko̱o̱ ji̱n ɛ ŋi̱i̱c ɛ ti̱i̱k ni ti ba ji̱ wä kuany run. Ci raan rɔɔdɛ cuŋ lɔr ɛ baŋ. Ci mi raan wä ɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ ɛ ɛn ɔ kee bi. Manɛ mɛ ca kä mi nɛnɛ ja̱ŋ bi yɛ kona. Nɛ mɛni ɛ competition kä wä ku yɛn lɛ tëërɛ na ɛn ɔ nɛ lɛ ti ɛ nhɔk kɛnɛ kiɛ ci kɛnɛ nhɔk. Cikɛ Riek Machar mi ca nhɔk run ɛ Nuɛri kiɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Equatoria kiɛ nɛ diaal kɔ̱kiɛn. Then bi kɛnɛ kuany bɛ la kuäär. Kä mi thilɛ nɛy ti ŋuan i̱ ciɛ kuany and then bɛ fail. The same thing goes to Kiir Mayardit. Kiir bä mi cɛ la ram mi mɔ mi ca nhɔk bäni kä cɛ pass, okay, derɛ la kuäär, derɛ continue kua open iway, lɛp kɛn iway. Ko ba lar wä nɛnɛ bɛ dhil ti kɛ tɛm. Ɛn ɣöö raan bɛ ruec kɛ run da̱ŋdi mi ci run kɛ cikɛ ben ɛ cɛn guic rɔ gɔaa i̱di ba dhil cuŋ ɛn kɔm ɛmɔ. Then ba radɔdiɛn ba jɛ kuany kä ba jɛ kuany bäni ba jɛ cuŋ mi ci path bi wee thi̱n ba ɛ nyɔk ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ go̱r jɛ kɛ jɛ. Ɛ wa kua lan mi cual kɛ democracy ɛ jɛn go̱r kɛ mɔ ko raan bɛ tekɛ luar kɛ kuenydɛ kɛ kuäär ɛn dan ɛ nhɔk lɔcdɛ jɛ. Ci Kiir Mayardit ɛ nhɔk. Kiir ɛ jɛn mi wa jiɛɛn bɛ cuuc kɔnɛ ji̱ gua̱a̱lɛ kä jɛn ɔ cikɛ yio̱w ti ŋuan ikɛn kɛ cam for a very long time. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ɛ yio̱w diaal tin kɔn ikɛn kɛ collect kiɛ ci kɛn kɛ kual kɛ kɛn oil, la kɛ gold ti diaal ti kɛn diaal ɛn ɔ ci kɛn kɛ rialikä kä ci kɛn kɛ tɔ̱ wi̱i̱n ti diaal kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ tɔ̱ ni kɛ Western world. Ɛ ko bi kɛn yio̱w kula kɛn ba na kul bi kɔk kɛ jɛ ti diaal in ka nɛn ɛ ka du Salva Kiir Mayardit i̱ tëëk donation mi lätdɛ. Kɛn yio̱w kɔn cikɛ yio̱w kɛ yio̱w South Sudanese. But use kɛ ɣöö di ci South Sudanese ci kɛn cuɔ̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ kui̱c. Of course cuɔ̱ŋ bɛ ben kɛ cäŋ ɛ daan ɛn wa kui̱ny kua̱r wa jɛ tuɔk ko bia ba kuɛn nɛy tin kɔn ti nhɔakɛ jɛ ram ɛmɔni. Mi ci nɛy diaal ci kɛn Kiir kɛn ɛ kuany bɛ cu gɔaa, cikɛ Riek Machar kuany cɛ gɔaa, Taban Deng Gai cɛ gɔaa, kua̱r diaal kɔ̱kiɛn kɛn ɛ kuany bɛ cua mi lun rɔɔdɛ. Duundɛ ɣöö remember this. Kiir is not ready kä ɣöö ba kui̱ny kua̱r ba jɛ la̱t cäŋ mi lat jɛ kɛ thokdɛ mɛ. Ɛnɔ mɛn nhiam cɛ kɔl cɛ na cɛ kɛ juc, cia nɛn kä Upper Nile cɛ nɛy diaal cɛ kɛ juc, cia nɛn kä Jɔŋlei cɛ nɛy diaal cɛ kɛ juc, cia ŋä ni gua̱thdiɛn. Cia ŋä ni IDP camp, cia ŋä ni refugee camp. Ɛ tactic kä raan kä ɣöö run cäŋ bi kui̱ny kua̱r bɛ ben nɛy dee tɔ̱ ci kɛn ɛ bi lɛ reject. Cakɛ bi lɛ mat kä population census. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ bä ku population census bä ku jɛ reject ɛn ɣöö ca jɛ go̱r ɣöö dee jɛ la̱t. Jɛn kua̱r lar yɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö ba diaal ba kɛ la̱t bikɛ gɔw ɛ Riek Machar bi ben raar ɔ. Bikɛ nyuur kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba ŋuan ba kɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛmɛni ɣöö kɛn i̱ diaal ti cual kɛ ti i̱ refugees ba kɛ luc rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛ la voters mɔ. Nɛy ti la voters cikɛ ji̱ Jup kärɔɔdiɛn, ji̱ Jup ama ji̱ Jup kui̱ kɛ lo̱ŋ. Jɛn the entire population bi kuany, bikɛ kuäär nhɔk lɔcdiɛn ɛ bi kɛn ɛ kuany. Ɛn ɔ ca bi guɔ̱ɔ̱r mi daan lat kɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ daan ɛ guic jɛn ɔ dee ŋuan dee wek kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kiir kui̱ yɛ lo̱ŋ di̱n nɛy diaal kɔn ti la citizen rɛy kä South Sudan. So bi ram ɔ kuäär bɛ jɛ kuany ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p daan ɛ go̱r jɛ kɛ jɛ. Ɛ nyɔk, one last information gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca duɔ̱ɔ̱p ca jɛ lat, ca jɛ lɛp ɛn tɛmɛ. Doctor Machar a ca kui̱ny kuäär ca jɛ tuk. A wa bɛ wee bɛ jɛ open kiɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ jɛ open kɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈tni. Bi ŋuɛ̈tni bikɛ cu tekɛ ŋu, bikɛ cu tekɛ hope kä ɣöö bi raan bɛ wi̱c bɛ jɛ lätdikä. Ŋäc kɔn ɛ wec South Sudan ŋot ɛ ka̱n ɛ la thilɛ caari, thilɛ duël ti gɔw, thilɛ ni puɔ̱ny pi̱i̱ni ni da̱kɛ. Ŋäc kɔn economy cɛ jiääk, yio̱w diaal cakɛ yio̱w nhiam. Kɛ ɣöö di thilɛ nɛy ti gɔw ti cär kɛ tin nɛy ti kɔn in cuc. Cäŋ ɛ dan mi na car kɛ nɛy tin cuc, and then ba di diaal ti kɔ̱kiɛn bakɛ rialikä. So kui̱c ɛmɔ ŋuɛ̈tni option diɛn ɣöö di ɛ kui̱ny kua̱r a lat kɛ jɛ. Bi use Ja̱a̱ŋ wala Nuääri bikɛ cu tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi raan bɛ la kuäär. Ci Nuääri lat ɣöö Ja̱a̱ŋ cɛ dee ruic. But jiääkni ɣöö di mi ba bi thok duël kɛɛl bɛ di diaal bɛ kɔ dominate. Lo̱k kɛn ɣöö di nɛy kɔ̱kiɛn dee kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɛn jɛ kiɛ bɛ cuäär bɛ jɛ lat ɛ ram ɛmɔ. Nɛmɔ jɛn da̱a̱n a lo̱k kɛ lo̱ŋ. So cuäär jiäkä jɛn mi kualɛ go̱r ti̱ti̱ ba kä dhil ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca go̱r ni ɣöö bɛ tekɛ riɛk mi bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ ɣöö ti diaal ba lat ni wec ni diaal bikɛ te kɛɛl. Ba that mindset tekɛ Kiir Mayardit ɔ mi kuuth ɛn Nuäärä mɔ kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ba jɛ dhil woc. Wëë na tuɔk wëë 1991 mi ci duɔth jɔk kɛnɛ mɔ ɛ time of struggle ɛn gua̱a̱th ëëdan tuɔk tëë diaal tekɛ kɔn thi̱n. Lɛ la Riek Machar kɛnɛ Doctor John Garang de Mabior ku kɛlɛ bi piɛth wi̱i̱ nath ɛn tɛmɛ nɛmɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee go̱r ni ɣöö di can tekɛ ŋäc ko̱nɛ Riek Machar bɛ raar, ben raar a jɛn bɛ mal bɛ ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Mi kɛ Riek Machar bɛ raar thil mi cɔal mal. So jɛn dan go̱o̱r i̱ nyuak kɔn kɛl, ɛn banɛ nyuɔk jɛ ka another information, ɛn bia tekɛ mal, ɛn bye bye.